Hpyen majan hpe hkrit tsang nna bum ra yang mare de hprawng yen wa ai hpyen yen mungshawa ni gaw, ya aten malu masha tsi mawan karum ningtum ni grai ra kadawn nga ma ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen yen mungshawa ni gaw March shata kaw nna hpyen majan hpe hkrit tsang let, bum ra yang mare de hprawng yen wa ai ni rai nna, hkum sa hkum wa hkrun lam yak hkak ai sha n-ga, hpung lai mung yak hkak ai shara re majaw, karum ningtum uhpung uhpawng ni nau n du nna karum ningtum lam grai ra kadawn nga ai re hpe na chye lu ai. Hpyen yen dabang hta lusha tsi mawan sha n-ga nga shara hpe shimlum hkra gaw gap la lu na matu hpri sut, sola, wanpu ni hte kaga karum ningtum lam ni mung grai naw ra kadawn nga ai nga nna, dai hpyen yen de sa du kawan da ai salang langai tsun ai. Shanhte gaw yak ai gaw n-gu re, ya n-gu labuk 200 byi n du ai, dai sha naw nga ai ngu. Laga lusha ndai n-gu sau shakau ni ahkyak ai, lahkawng gaw tsi mawan ahkyak ai, masum gaw shanhte nga na rawng na ndai dum nta galup na, hpri sut pa mi ma n lu shi ai, hpri sut pyi 12 re, pa 4000 jan shanhte ra ai. Ndai hpyen yen mungshawa ni gaw, n jang yang ginwang kata na mare kahtawng hkan nga ai mungshawa ni rai nna, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai majaw, hprawng yen wa ai ni rai nna, htinggaw 130, masha marai 500 jan re lam matut na chye lu ai.